Bienvenue, soyez les bienvenus. Je suis très content de vous accueillir encore. To kobi solia kabala banyaya. Mandala vleleng pem se makato. Oui, bien-aimés auditeurs de partout dans le monde qui nous suivez à tout moment, qui sont prêts à découvrir à chaque fois ce que nous amenons de nouveau. Aujourd'hui, comme l'autre fois, je l'ai notifié dans un post sur notre page YouTube. Oui, nous sommes en train de travailler à pied d'œuvre pour que vraiment le Togo aussi, les langues que le Togo dispose comme langue nationale, que ces langues puissent se retrouver, oui, sur l'Internet. Oui, les compatriotes ou les aînés ont travaillé dur pour que l'éwé puisse monter. Maintenant, c'est le tour du Kabyè. Et le tour est joué. C'est notre responsabilité. C'est notre moment. C'est à nous tous de mettre la main à la pâte pour pouvoir y arriver. Donc voilà, actuellement, nous avons mis en place une plateforme centralisée, je dis bien centralisée, qui va renfermer tout ce qui constitue ou tout ce qui concerne l'éducation ou tout ce qui concerne le Kabyè dans le cadre éducatif. Oui, et actuellement, nous avons fait tout pour développer une application mobile. Et à ce moment où je vous parle, l'application est en utilisation anticipée. Et actuellement, si vous rentrez dans Play Store, vous tapez le nom, vous n'allez pas retrouver l'application. Parce que Play Store n'a pas encore publié ça. Play Store attend un certain nombre de validations avant de publier ça. Voilà pourquoi certains auditeurs ont reçu le lien dans leur contact ou par mail pour pouvoir rentrer et télécharger l'application. Une fois que ce petit nombre va tester l'application et approuver, en ce moment-là, l'application serait à la portée de tout le public. Donc, très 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 bientôt, on n'aura plus besoin de vous envoyer le lien de l'application. Donc, voilà comment se présente l'application. Et nous sommes très heureux. Je vais faire beaucoup de vidéos pour vous en parler vraiment sur comment l'utiliser et tout ce qui renferme l'application. Il y a beaucoup de choses. Je dis bien tout ce qui concerne le Kabyè dans le sens éducatif. Oui, que ce soit les rites, les traditions, on aura tout sur cette plateforme centralisée. Bien aimé, je suis tellement en joie de vous présenter ce projet. Oui, je suis tellement en joie de vous présenter ce projet et très très bientôt, nous allons sourire. Voilà comment se présente l'interface de l'application. Voilà comment ça se présente, c'est très très génial. En premier lieu, nous voyons la date qui circule chaque jour que Dieu fait. Même si dans ta tête, tu as oublié, tu ne sais pas aujourd'hui c'est quel jour. Il suffit de rentrer là-bas et tu retrouves la date. C'est le calendrier. C'est le calendrier. C'est-à-dire que l'application renferme également le calendrier. En deuxième position, nous avons le mot du jour. Et après quoi vient maintenant les quatre points, si je peux les appeler les quatre points cardinaux. Oui. À quoi servent les quatre points cardinaux? Ça nous permet de nous situer, de retrouver le chemin. Ou bien, oui, avec les quatre options, nous allons découvrir tout sur le Kabyè. Premièrement, nous avons le dictionnaire. Et nous, si nous rentrons dedans, il y a version Kabyè français et français Kabyè. À côté, nous avons la traduction automatique qui nous traduit les mots, les textes, voilà. Et en bas à gauche, nous avons le calendrier. Et maintenant, à droite, là où on a écrit apprendre, franchement, c'est du ouf. C'est pourquoi je dis, je vais refaire beaucoup de vidéos pour vous expliquer étape par étape sur comment utiliser l'application là. Oui, nous allons découvrir ou bien décortiquer ça pas à pas. La vidéo d'aujourd'hui ne serait pas trop longue. Oui, là-bas, c'est carrément, si je peux me permettre de le dire, c'est l'académie de l'application même ça. Oui, que ce soit la grammaire, conjugaison, vocabulaire, tout ce que vous voulez. Il y a tout là-bas. Oui, le comptage en kabyè, les salutations, il y a tout. Je dis bien tout. Bien aimé, le travail est en cours. Ce n'est pas encore fini. Et l'équipe est en train de doubler d'efforts pour pouvoir y arriver. Actuellement, l'équipe est vraiment à pied d'œuvre. Oui, pour pouvoir y arriver totalement. On a déjà fait une grande partie, mais ce qui reste encore, c'est très vaste. C'est très vaste. On aura à implémenter vraiment l'application là jusqu'à un point où c'est que tu peux être à n'importe quel niveau ou à n'importe quelle extrémité de la terre, tu as tout le kabyè au bout des doigts. Tu as tout ce qui se passe en pays kabyè au bout des doigts. Tu as tout ce qu'il te faut pour apprendre à lire, à parler le kabyè au bout des doigts. Alors, en bas, nous voyons également le proverbe du jour, parce que dans le système, nous avons des proverbes également. Tout un parapluie de proverbes. Maintenant, chaque jour, il y a un proverbe qui s'affiche. Ce n'est pas génial que chaque matin, je me réveille, je rentre, je lis la date, je descends en bas, je lis mon proverbe. Par exemple, ici, on dit, ah oui, et tchake, Voilà le proverbe du jour. Et en bas, on dit, en français, deux chefs n'occupent pas un même trône. Et c'est normal. C'est normal. Lorsque vous allez rentrer dans le système même et découvrir la partie proverbe, vous allez voir qu'il y a encore plus de détails sur chaque proverbe. Vous voyez ici, on a juste donné le proverbe avec sa traduction à côté. Et c'est très génial. Alors, bien aimé, je vais m'arrêter ici et nous encourager à tenir fort. Ceux qui ont déjà l'application à leur niveau, testez ça, rentrez, faites des recherches, approuvez et ça va permettre à ce que l'application soit à la disposition du public très bientôt afin que nous puissions faire bon usage. Alors, je m'arrête ici, à nous revoir dans un autre numéro pour pouvoir encore aller dans les détails. Parce que ici, je vous ai juste montré l'interface et comment ça se présente. Le nom de l'application, c'est Dictionnaire Kabyen, mais le contenu même est très, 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 très vaste. C'est tellement vaste. To kobi sɔle a elabale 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 mɛ nsɛmɛ bɛ de fɛ mena ŋwele su eh to eh kpani hamsese moyo dene français da ya anse konung da ne mol mantole mbob yoyo manyina sese kobia ebesene pane ndo tuer yo do yo to kobia ntole be sesue ntole sese tete kpata ka fala ngor le zayo ko dom mongom no moyo do sese kabi bia wen sullo ko sese tete kabi tom ebesene pue internet yo ro sese to gobi sole ahoni nyima te konong baso na ko we internet yo pugene talilin togo e jara sese kede kono mangwi ege e jara de kono mango e na lele ebesene e we internet yo ya manzino. Ma yɔ ne pa ndiwe e jar kama yo n holungu yo mbasane nlabane kabi tom tun tumye yim kelew ne tete kpatangur la za sezio ka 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 sandu ne tikpel kare ta kabi tom mo tikpel kare ta kabi tom yodo mbasa kabi tombe yodo chamye nzo bada chene pa tombinde nyina rewo mbe nyer yole po yodo ne ngwelisi ne nas a mbu po yodo ra ele pigin ta liling bade fe ne paha mo ne tugubia sole ambane sase papo sunyeto ne sonda ombe mondo se belebia ale ai padelibida e mbu yo plende ta pata kono yole pagara no we uro se kabi tesi ya mbane babang pim kabi tesi yo pe wo uro yo ne mondong se papa rombe pa we no ne no no papa se kabi yo tu chami e pe pe ne patele kabi sons rombo yo te ta pata kono yo tu gong tu beden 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 e be pe kabi da mbu rong pe yo sons e be beden bo pata nguku yo be ne hai tibia ta saina papa saina papa san boko ne bekpeleke pandi we e jar kamanga koyo padaga se nzu lore ne ndalde de kabi pung da bi ne buchon mpasa ntale ele ma fa na tu padaga se se to dong se se tele so re de patagon se yo e papa sa se e to ya tidilu ya nanda da sa ba da tas pa kabi rese ayo chinale e pucho nandal kabi rese le pues se ntele mbubrong be yo tene pisetin tene phang hunum ze e ya se mbubrong menda kabi da e puboso se se menje mandan mandal kabi da bi ne hai marrole mabasana man da ba da kedum ke do ba da him ki hiyu yawe men seme ba de feyo elabale to ko bisolia mazani kenne chenti fele tera na makatone to ko ne re wuli kpatango ko yo na na sese e ezma ko yo to mi rom e teta kpata kon ko wala ba de fe ko yo to me ro wa ba de fe to gong ne tera na labo kelem kelem na sakie ne to wol rama he mboni sese e tlakane kpata ko ne to mi yo elabale iyel manse en kenne chente fele re katama ka bole so i huzro ne etandro chente feyo elabale.